Péina omohu'ã jeýma hembiapo Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní oĩva táva Presidente Franco-pe, tembiapo ogueroguatava'ekue temimbo'ekuéra ndive 2019 pukukue jave. Umi temimbo'ekuéra apytépe oĩ hína pe Curso Básico de Lengua y Cultura Guaraní ojapova'ekue, mbo'ehára pyahu ñane ñe'ẽ guaranimeguáva, avei licenciados en Antropología Cultural Guaraní y Paraguaya ha upéichante avei umi licenciados en Lengua y Cultura Guaraní ha Magíster en Lengua y Cultura Guaraní. Pe acto de graduación ojejapo Centro de Convenciones UPE, Universidad Privada del Este oĩva kóa ko táva Presidente Franco-pe, ha pépe ijatypaitékuri opavavéva mburuvichakuéra, mbo'ehára guasu, karai David Galeano, karai Federico González omyakãva avei ko tembiapo ápe táva Presidente Franco-pe, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní rupive, ha kuñakarai Ada Garayo, Supervisora Administrativa Región 9 peguáva, Ministerio de Educación y Ciencia rupive. Heta mba'éngo pe ikatúva ja'e ág̃a pe iporãvéva, upe rupive ikatuha ko'ápe heta tapicha oñemoarandu guarani ñe'ẽme, ha rome'ẽ aguyjevete upe mburuvichakuérape oipurukáre ko óga guasu ápe oñemboja hag̃ua umi oñemoaranduséva guarani ñe'ẽme. Oĩ mbo'ehára pyahu, oĩ temimbo'e omohu'ãva mbo'esyry kuaaypy, curso básico, oĩ avei mbo'ekuaahára, licenciados, Ha pe umi hetave oñemoarandu va'ekue magísteres en lengua guaraní, mbo'erekokuaahára, umía ajarekopaite ko'ápe oñemoarandu va'ekue presidente Franco-pe. Pe guarani'ỹre ñande paraguayo ndaha'éi mba'eve, pe guaraníko pe ome'ẽ ñande pe teko, ajéva ha péa oje'osapy'áramo térã ikangýramo térã oguéramo ñandehegui ivaíta. Upévarengo pe Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ojepytaso ko ñane retã tuichakue javeve, oipotágui pe ñane ñe'ẽ oñembohapypypukuve ha ikatu hag̃uáicha hetave ñande rapicha oñemboja oñemoarandu. Ko ary pyahu oikévape hína ñaha'arõ maymáva mitãkuña, mitãrusu, profesional, médico, abogado, arquitecto, ingeniero agrónomo principalmente, upéva ha'e pe jepy'apy roguereko ha'ekuéra ningo omba'apo okaraygua ndive, Ohekombo'e chupekuéra mba'éichapa oñemitỹva'erã hekopete ikokuepýpe ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ pe ambue ñe'ẽme he'íva en la productividad, omboheta hag̃ua pe hy'aikuerepy hikuái ikokuepýpe ajépa. Ha oñepyrũta ko mbo'esyry en el mes de febrero, jasykõime, oñemoñepyrũjeytahápe ñane ñe'ẽ guarani rehegua ha licenciatura en antropología. Avei ojemyasãi jeýta mbo'epy umi masterado-pe g̃uarã ñane ñe'ẽ guarani rehegua, para que sea magíster en lengua y cultura guaraní, oñembokatupyryve hag̃ua ohóvo. Ñande ningo ñaikotevẽ ñane retãme ohaikuaáva hekopete ñane ñe'ẽme ha omoñe'ẽkuaáva haipyre ñane ñe'ẽme guáva taha'e ha'éva ijapopyre oñemyasãi hag̃ua marandu taha'épa mba'apo rehegua ojehu ha oikóva pe ñande rekoha rehe térã mangapy kuaaha'ã rehegua avei. Mangapy kuaaha'ãina ha'e fútbol ajépa, umíva rehegua hi'ãite ñamyasãi avei ñane ñe'ẽ guaraníme. Instituto de Educación Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Presidente Franco penera'arõ la Universidad Privada del Este, UPE, los días sábado, primer sábado del mes de febrero, segundo sábado del mes de febrero de las 7 horas de la mañana hasta las 4 y media de la tarde, oñeñangarekóta upépe ikatu hag̃uáicha oñemoaranduséva ñane ñe'ẽ guarani rehe, oñemboja upépe oikuaa hag̃ua mba'épa oikotevẽ omoñepyrũ hag̃ua pe imbo'esyry. Ko árape jajapo ko tembiapo iporãitéva ñamohu'ãvo guarani mbo'eharakuérape, ajépa péicha ikatu hag̃uáicha ñamyasãi opa rupi ñane ñe'ẽ ñane mba'e teete ha ani opyta tesaráipe. Ko árape ou heta kuñakarai, karai mitãkuña, mitãrusu, mitãnguéra ombohorývo ko actividad ajépa ha upeichaite. Hi'árãngo ñañemokatupyry enterovéa guarani ñe'ẽme, ajépa ikatu hag̃uáicha ñag̃uasãi jahávo ha ani ñaguerotĩ ñane ñe'ẽpe ha'e ñane mba'e teete he'ẽ asýva ha opa tetã tetãgua okagotogua ohecharamóva, ñande jahecharamove avei ñane mba'e teete. Omoirũ avei umi temimbo'ekuérape opavave ipehẽnguekuéra térã hapicha ha'ekuéra ohayhúva ha hi'ag̃uíva chuguikuéra. Avy'aiterei penendive guarani ñe'ẽ ijaguara syry pehayhu haguére ichupe, péicha ñamoingove ñane ñe'ẽ ypykue, he'i karai David Galeano.